Roy, Kenapa, John? Anterin gua, Roy. Ke Sawangan, ke rumah temen gua mau nagih utang. Gua mau jalan, John, sama anak gua, John. Ah, aduh, sebentaran lu, pas ini lu lagi rapi banget nih. Ah, Kayak tukang ojek lu. Cepetan, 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 cepetan. Aduh. Ah, jangan ngengkel lah lo, gua suruh-suruh lah. Cepetan, cepetan. Kenapa, John? Dandan bensinnya habis nih, John. Bagaimana sih, Roy? Motor baru bensin habis. Beli motor mah bisa loh, bensin 10.000 aja gua kagak sanggup lu beli lo. Gimana, John? Lu udah masih jauh banget lagi Turun, rumah John, temen turun, gua. John, turun, John, turun dulu, John. Gua liat bensinnya, John. Bangetan lu, Roy. Kamu bensin isi dulu apa, Roy? Ya, gila ya lo. John, bener bensinnya habis nih, John. Udah beli dulu ini sama John. Udah lu beli sono. Duitnya mana, John? Lah, lu pakai duit Gua lu. nggak ada duit, gua. Lah bagaimana sih? Gua mah numpang sama lu, gua minta anterin sama lu. Payah gua kagak ngongkos, gua nggak punya duit. Bagaimana sih lu, Roy? Dia lu mah, John. Udah cepetan, Roy. Nah, kalau ketemu si Culai, duduk mari ya, gua tunggu di sini. Ya. Kudu pulang dulu ini gua, ambil duit buat beli bensin. Kan lama banget loh. Ya ini. Lai, tungguin Jono lu. Lo disuruh sana lu. Mana Bang Roy? Orang saya lagi mesen kopi ini gimana sih? No, gua pom blimbing no. Udah ya, gua pengen beli bensin dulu. Ah, ada aja sih Roy, orang gua lagi mesen kopi, segala nyusulin si Jono lagi. Jono mah kan orangnya kalau kagak diturutin apa-apa mau marah mulu dia mah. Kopi malah gua belum minum ini. John, kata Bang Roy gue suruh kemari, suruh ngapain? Iya, emang lu gua suruh kemari, cuman bawa motor lah, bukan jalan kaki. Lah, gua memang suruh kemari sama Bang Roy. Lah gua kemari. Ah, disuruh bego. Yang kemari orang PA. Emang apa sih, John? Gua minta anterin ke Sawangan, ke rumah temen gua nagih utang. Emang motor lu kemana? Kan motor gua jual, John. Udah, lu tungguin sini, gua marahin si Roy dulu. Takutnya kalau kita berdua, ntar si Roy kemari, kagak ada orang lagi sini. Lu tungguin sini lu. Jadi gua nungguin di sini nih. Udah tungguin. Sialan lu, enak-enakan di sini lu, Roy. Udah si Culai marahin gua jalan kaki, lu bagaimana sih, Roy? Nyuruh-nyuruh, Roy. Udah, marahin si Culai lu, sialan lu udah belum blimbing. Nanti gua baru minum es pisang, John. Udah, cepet-cepet, lah, sialan Culai. Apa ribet amat sih, John? Udah taruh itu, cepetan. Ah. Nah, udah, ayo. Udah, udah. Bong, balik, ntar aja, Bong. Ya lo. Iya jadi gua ke rumah lu. Tunggu 10 menit atau 20 menit ya. Ini gua mau dianterin. Ya jangan kemana-mana lu. Gua lagi nggak punya pesen nih. Perlu banget gua ya. Ya udah lama banget lu utang nggak bayar-bayar ah. Ya oke siap. Ah. Bocah kemana ini? Buset tidak, gua ditinggal. Bego, PA lu. Kek. Apa, John? Dari mana lu? Dari Rawadenok, John. Rek, gue ditinggal jalan gua sama si Roy, sama si Culai, gue dikerjain gua, ditinggal. Gue jalan saya capek banget, Red. Dari mana? Soalnya pokoknya jauh banget dah. Gendong gua, Red. Gua udah gak kuat, Red. Gila kali lah. Ya ilah lo. Lu kan berat. Udah gendong gua. Sialan lu. Udah, John, ah. Banget lu. Udah masih Red ya? Iya. Roy, lu gimana sih? Gua malah tinggal di kebun sendirian lu. Lu pulang sama Culai. Sialan lu. Terus sekarang anterin gua ke sana. Lu pulang sono, John? Belum. Udah cepet. Ayo. Ini sabun, John? Enggak nih. John, gua balik aja, John, ya. Yaudah, sana. Assalamualaikum. Kok? Kemana nih bocah ya? Ah, gua telepon dah. Halo, Kok? Gua di depan rumah lu nih. Buset, lu udah pergi? Apa gimana sih kok bukan nungguin gua? Iya mah, gua lama. Tadi gua ada kendala, motor bensin temen gua habis. Ini terus bagaimana nih gua? Buset deh. Gua nggak pulang ongkos pulang ini gimana ya? Temen gua udah pulang tadi nganterin gua. Yaudah dah, ntar lu ke rumah gua aja langsung ya. Ya, oke. Apa sih ya? Lo jalan kaki gua udah sawangan nih. Aduh.